ये रही हमारी New Year cake. Happy New Year. To buthunoi, ako buthunoi. De, aju. Jinu vlogs langpiklo di, Prodip. Chetong tung o ha. Mo chetong longpo de, Jinu vlogs aphan. Hello everyone, Happy New Year. आज हम लोग खूब मजे करेंगे, मस्ती करेंगे। तो हमने न्यू ईयर के लिए बहुत सारा रेडी कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा केक भी रेडी है, आ गई है केक भी। मैं आप लोगों को अभी केक दिखाती हूँ, न्यू ईयर का केक। ये रही हमारी new year cake. वाह, और इधर है हमारी पेस्ट्री, और भी है कुछ मिठाई वगैरह, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। इधर में भी है, ये रहा। और इधर है कि, वाह। Penang ok mung me mate po. Ok mung bang chuneng lalo, ok mung chepaduk ba. Lang ok. Hala ke pilo bi-ok bo. Bi-ok. Wah, bi-ok. Ke lapu ke. Masala ke koilok la. Lake sa kedang lok abang lo bo. Garma garam chai. Sabo ma. Pilo ke ante, nimki? निमकी। मिस्टी भी है। Misti, lalmohan, cake. Oh, hala cake ni. Hi, Kronzir. Happy New Year, Kronzir. Nalo Prodip pen pine ke? Zubin. To Zubin kosonlo, nangning arong ma arong re, New Year ahut to lamthe isi bang nangthan than ipha. Nangning arong o. Nangning arong o la. Nangve cake ingthan long ma ingthan longle. Ingthan nang de. Ingthan nang de. Zubin aning arong piklo to cake ingthan iphan di, Kronzir? Yes. Yes. Yo, lake netum ahan sop men laplo. Ke fish, lake chutney. Amada. Lake chicken, roasted chicken. Biscuit. Lake ingki-ok. Dolang ako. Lake biscuit. Prodip ke Jinu vlog aphan tha, ning dak Jinu vlog. Jinu vlogs aphan tha lake, ning dak di ji. Di. ATM bike ha. Jinu a bike aso. To Jinu aphan punoi to, nangchetong lang Jinu punoi to. Nang Jinu aphan nangning do-o pre. Chetong itha lake Jinu a vlogs langpiklo di, Prodip. Chetong tung o ha. Mo chetong longpo de Jinu vlogs aphan. Ria, hi Ria. Hello, kosonlo nangke? Dry chicken. Dry chicken बना लिया इधर, हो गया। और इधर है मटन करी। कहाँ गया मटन करी? ये रहा मटन करी। और इधर ladak ke special ahan lo lake. Chome nai ahan, henru pen buguri ahan lo lake. Uff, chome pikpo. Angnim me-o. Yeah. Sono han chome ma chono la. Chome, bi-ok lo chome na. Bi-ok. Bi-ok ke? Lang-ok. Lang-ok. Yok pen lang-ok. Prodip ke. Oh, kali hala ke Jubin. Lang-ok. Chome ma? Chome. Eh, to, to, to. Chono dei. तो गाइस, हम लोग अभी पार्टी कर रही है, new year party, mutton curry के साथ, मटन के साथ। মাথাটো নুঘূৰা। মাথা ঘূৰাই। মাথা ঘূৰাই, হাত ভৰি বিষাই। চলো। Sonlo, party ke. Mesen. Mesen dei. Happy New Year lo dei. Chobomlo, junbomlo. Chomesenlo, junmesenlo dei. Full enjoy. Full enjoy. Mutton curry के साथ। Oh. Jinu bolok pa ning dok bang. Cholonglo dei, eta ko eta. Oh. Last mane photo bole. New Year video. Hala nanglangledet le heli tipo. Dipali baideo hem ta. New Year party. Piso hem. 2023 ke welcome lok le. Ni mina chedamlo, chingki damlo, chethan damlo, ajatlo. Dak nepei keso serious pu ta ne thanlo. Alang ta Dipali baideo. Choklo bong ke. Thanlo. Ni han. Party kecho gari angse lo bolai ke party, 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 party. Nak kar. Cake ingthana. Hi. New Year welcome करेंगे हम अभी। 12 बजे po di. 12 बजे lo. 12 बजे po. Jo lata mek jangjedetlo cake kangthan aphan. Cake kangthanpo. Don dear baby ta. Guys, हम लोग खाना खाने के बाद यहाँ पर बैठ चुके हैं सभी लोग। हाँ? उठाए लो क्या amo? Uthai hoi ma? Ria, nang mek jangtunglo ma? Mek jangtunglo. Theklong jir nane mek jang namelo bon. Doggy. Doggy, doggy. Aram ulo lagi meng chingtang ring ma. Jo lasi patli kamar chiplang rong lo. Jo la kan rong lo. Cake kati po di, Ronjir pen Ria. Ba, topi ta same same bonang tangke di. De. Patli kamaria lo. Dak to chok ma. Choklo. Thalang thalang dei, bhai ni bunu dei. Light dokok po di klar ke dok ke katheklong de. Klar le ma. La light dokok polo. Video, video lake ha, ne long do ke. Happy New Year. To buthunoi, ako buthunoi. De, aju. Eno, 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 Ria. Entheng ma thek thalang de, ne, na anpi po de. To, chiphi noi ke. La, adha, adha, de. Oh, blueberry. Tete, han phi noi. Happy New Year, tete, punoi. Happy New Year, punoi. Ya, Ria phi noi ke. Blueberry flavor. To. De, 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 kho. Happy New Year, Ria Mami. De lapu aphanta phi noi, lapu ate aphanta. Bangri Mami, Happy New Year. Donjir, tung ina ne, Donjir bang o, inang tung ta. Donjir so bang o. अब हम लोग खाएंगे new year cake. Basu, ये लो, new year cake खा लो। Happy New Year. Happy New Year, everyone. खा के बताओ, केक कैसा लगा आपको? बहुत यम्मी है ना? बहुत टेस्टी है। बहुत टेस्टी है। Blueberry cake. खाओ, खाओ, new year cake खाओ। Okay, Happy New Year, Basu. Happy New Year. Selfie ma video. Video, Happy New Year 2023. अभी हम लोग ने केक कटिंग कर लिया है, अभी हम खाएंगे केक। बहुत सारा मस्ती कर लिया, इस साल कहाँ पे है पार्टी? इस साल हम लोग वेस्ट कार्बी आंगलोंग तुमप्रेंग पे है, दीदी के घर पे। अभी यहाँ पर केक कटिंग कर रहे हैं, दिखाओ अभी इधर। ये रहा केक। हाँ, ठीक है, फिर नहीं तो। ओ, देख। केक लो, पकड़ लो, पकड़ लो, पकड़ लो। अभी कितना बजा है? 12 बज के 1 मिनट। 12 बजे के, 12 बजे 1 मिनट हो। केक चमियो। बहुत ही टेस्टी है, ब्लूबेरी का। ठीक है। ठीक है। नींद भी आ रही है मुझे। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पर। Bye bye, happy new year.